どうも、勝手に電力2.0で始めたいと思います。962回目というところで、このパラオの再エネみたいなところはですね、今後、日本のモデルをどうやって海外にポテンシャルを見ていくかみたいなところがですね、ネクステルさんとか沖縄電力さんとかっていうところは、まず離島のモデルみたいなところで、いろいろ海外っていうのに可能性を見出していこうとしているので、このあたりを少しお話しさせてもらおうかなと思ってますと。で、実際に何かというと、このスマートコミュニティ実証中における技術のシステム化検討と海外展開ポテンシャルの攻防に最適ということで、この電力中央研究所さんとネクステムさんと沖縄電力さんで、佐賀大学さんの方で、この年度のですね、2023年度、スマートコミュニティ事象に関する技術のシステム化検討と海外展開ポテンシャルの公募に対して DR 活用の可能な再エネ稼働農漁業施設の海外島しょ部への導入可能性調査ということで、パラオと英国のスタートランド、オークニー諸島というところの共同提案し、これを採択されたというところですね。実際にこの小規模系統である島しょ国において、再エネ主力電源化を実現するためには、主力変動における小勢力確保のためのデマンドレスポンス、DR などの小勢力技術の向上が重要な課題です。本調査では、島しょ国における既存の電力需要設備として、主に農業業における設備を取り上げ、その DR のポテンシャルを調査しますと、また、個々の電力需要設備におけるエネルギーマネジメントシステム EMS に加えて、複数の個別施設の EMS を包括的に管理する上位の EMS の活用についても検討し、実現の可能性を調査しますと。一般の電力調査系、一般財団法人電力中央研究所、株式会社ネクステムズ沖縄電力会社及び佐賀大学は、本調査を中性投資部におけるエネルギーの安定供給、脱炭素社会の実現に向けて EMS の開発部に導入を取り組んでまいりますと。で、概要ですね、2050年カーボンニュートラルに向けて、太陽光発電等の再エネ主力電源化実現のためには、それらの出力変動に対する系統の柔軟性確保が重要な課題です。特に小規模系統である島しょ国においては、電力需要量、供給量ともに小さく、再エネ導入に伴う電力系統の不安定性の課題に早い段階で直面すると考えられ、電力変動に対する DR などの調整力技術の確保が求められますと。本調査は、農業や漁業といった小諸国で一般的に存在する一次産業の施設を中心に、それらの施設が提供可能な DR ポテンシャル量を調査するものです。また、多くの途上国においては、食料品の当該依存度が高く、船舶輸送に頼る傾向が見られますと、EMS を活用した一次産業にかかるエネルギーの利用の最適化は、生産性向上に伴う食料品の地産地消を促し、従来の船舶輸送に伴うコストや CO2 排出量を低減する効果を見込まれる意義が大きいと考えられます。さらに、一次産業の施設に限らず、島内の小規模な電力需要設備においても、エネルギーの利用を最適化するために、個々の電力需要設備における EMS と、複数の個別施設の EMS を包括して管理する上位 EMS の活用についても検討してみます。具体的な実施措置としては、パラオと大国諸島を対立し、業産業、漁村に適した一次産業 EMS と DR に活用可能な再エネ稼働農漁業施設の展開ポテンシャルの調査するとともに事業の成立性を評価していくということで、実際にこれですね、農産漁村に適した一次産業の EMS と DRL 活用可能な再エネ稼働農漁業施設の構成イメージということで、まさにこの 1DMS というのがあって、それぞれのところで、例えば灌漑だとか、養殖、あるいは倉庫、工場、工場とか蓄電池はもともとあるもの、この辺が漁村が入っていることが結構あれですね。灌漑とか、いうところ、農業とか漁業という、この色のついたところが特に、これから大事になった冷凍のところだとかっていうところが、農業層っていうところに特徴的なところになるのかなと。あとは港のところですね。この後でも電化も含めて進めていくみたいなところに多分なってくるのかなと思ってます。で、各役割が電体統括が電力中央研究所されて、パラオにおける概要調査と解決シナリオ策定と。で、ネクステルの多くにおける概要調査と解決シナリオ、多くにおける実証導入のシナリオ策定と分析実証。で、沖縄電力なのでパラオにおけるなので、中央電力研究所さんは、主に沖縄電力さんとパラオっていうところをやって、ネクステルさんと佐賀大学さんは、この奥国諸島っていうところをやっていくのかなっていう感じになってますと。で、実際概要ですね。このネドがどういうふうになったかというと、ネドは2010年以降、スマートコミュニティ分野で継続的に世界をリードする調整的な取り組みとして、複数の国、地域で我が国の優れた技術、システムを導入し、その効果を検証してきましたと。この間、この間、当該分野に世界的にも高い注目を集め、再生可能エネルギーの導入拡大に対応する電力系統の安定化という視点だけでなく、水素や熱利用側では、各種電動モビリティ等を活用することで、地域を挙げて低炭素社会を実現しようとする動きが、特に欧米を中心に極めて高い目標を設定し、指定進みつつあります。さらに、アジア諸国では、コストの低廉化が進む再生可能エネルギーを活用する経済的なメリットに着目し、急激な導入拡大の兆しが見受けられることに加え、新規の都市開発に伴うエネルギーやモビリティに関するインフラ整備や、その前段の街づくりの先進的な技術のシステムへのニーズが存在しています。そこで、我が国をはじめ各国がカーボンニュートラルを目指す姿勢を示す中、今後も慎重が見込まれるスマートコミュニティ分野をはじめ、民生、運輸分野における省エネルギー化や電化、再生可能エネルギー導入拡大に向けて、我が国が競争力を維持強化することを適すると考えられる技術システムを検討し、その有用性を具体的に確認する、または
世界の競合に打ち勝つためのプラットフォームの活用や、他分野との連携の可能性を含めて検討することで、対象する国地域での実施に加え、基盤を整え、我が国企業の海外展開を促進するために本調査を実施しますということで書いてあります。で、実施にあたっては何をしているかというと、9つの分野の1つを選択と。で、製造産業プロセスの電化、熱利用の高度化、e モビリティ、V2X、電力の系統緩和に関するものと。で、再エネ100%に向けて必要となる制御システム、レジリエンス向上に資するシステム、送電網の保守、運用の高度化。で、実際に VPPDR、このあたりが今回出たんですよね。家庭業務の新たな対処リソースの検討を組むもの、スマートシティということになってますと。で、実際パラオというのは今、どういうようなところかというと、パラオ共和国の再生可能エネルギーはロードマップが実は作られているんですね。2020か2050は、パラオの電力及び輸送セクターを再生可能エネルギーへと移行するための包括的な計画を提供する。このロードマップは、2050年までに100%の再生エネルギーによる電気生成を目指しており、太陽光発電、風力発電、これグリーン水素ですね。グリーン水素のオプションを含む完全な電気自動車の導入を探求していますと、様々なシナリオをモデル化し、最もコスト効率が高く、持続可能なエネルギーミックスを特定し、成功への実装には、支援政策、規定及び資金調達の必要性を強調と。焦点は、電力及び輸送セクターの脱炭素化、化石燃料の依存減少及び持続可能なエネルギーソリューションの促進にあるということですね。で、実際これですね、on 12 November 2020, the Minister of Public Infrastructure, Industry and Commerce of the Republic Palau, requested assistance from the International Energy Agency, IRENA, to develop a technology-specific energy roadmap. This roadmap was to provide the government of Palau with clearly defined options for the least cost deployment, renewable deployment renewables with the goal of supporting the achievement of 100% renewable energy in the power sector by 2050, as well as decarbonizing Palau's transport sector. The resulting roadmap also built on the earlier version that IRENA had developed for the country in 2016 to 2017. The version has then been used to help inform the development of the country's current nationally determined contributions, NDCs, under the Paris Agreement, which include a target of 45 renewable energy by 2025. The analysis performed in this study charts that way to net zero by 2050 for power and transport sector, looking in detail at several options for least cost, fully decarbonized power system. To achieve such an ambitious target and with Palau current power system still dominated by fossil fuel generation, various renewable energy technologies have had to be considered and evaluated. In terms of electricity generation, the option considered were utility scale solar photovoltaic PV, utility scale wind, and green hydrogen, and complemented by battery storage, ocean thermal energy conversion, or tech was not considered as an option in this analysis due to this technology being relatively new and therefore not mature enough to be deployed. With regard to the road transport sector, the potential deployment of battery electric vehicle EVs was assessed. The roadmap also looked into the marine transport sector and specifically hydrogen speedboat. In the study, various models were developed and optimized using Homer Pro software, tools used for optimizing and finally evaluating mini-grid systems. Initially, a carbon model was developed for the current power system of Palau. Subsequently, several scenarios were modeled for providing at least cost solution for the 100 renewable energy share by 2050. The five main scenarios modeled in this roadmap were: first, optimal system; two, 100% renewable energy PV plus wind; three, 100 renewable energy PV only; fourth, 100 renewable energy with hydrogen; 100 renewable energy with hydrogen plus EVs. And the overall result of the five scenarios in terms of the share of renewable mapped against the revised cost electricity LCOE can be seen in figure 1. The result of the optimization show that
Palau current power system is dominated by diesel generation, with renewable energy only taking a small share, just 4%. With more deployment, however, the share taken by renewables could potentially increase to more than 92%. This corresponds to the lowest leverage system LCOE. To achieve this, significant acceleration in the development of solar PV, wind turbines, and battery storage system is essential. In addition, achieving 100% renewable energy in the power sector by 2050 also means covering the remaining 8% for this. Several distinct scenarios was analyzed. These were 100% renewable PV plus wind, 100 renewable PV only, and 100 renewables with green hydrogen. Of these, the green hydrogen scenario was found to be the most cost-effective. Based on this result, an additional scenario of 100% renewable with green hydrogen plus EVs was developed. This was in order to consider the impact that the full replacement of gasoline and diesel vehicles with EVs by 2050 would have. This scenario also aimed to identify the cheapest 100% renewable energy plan, while at the same time decarbonizing the road transport. This last scenario, inclusive of green hydrogen production and EVs, has an estimated ratio of USD 0.15 per kilowatt hour, making it the least cost option between the four 100% renewable energy scenario considered in this roadmap. A roadmap over 100 renewable energy in the power sector to by 2050 ということで、たくさんの、方法で LCOE っていうのを、どれが一番安くなるのか、みたいなところでやっていると。実際このオプティマルシステムっていうのが、まさにあって、でカレントっていうのが実はあって、どうなっていくのか、みたいなところで LCOE は、実は結構 EV とかハイドロジン入れた方が安くなると、やっぱりウィンドと風力と太陽光だけではまだまだ高いというところになっているということですね。で、investment requirements for each scenario ってことで、実際のシナリオで必要な投資っていうのはどこにかかるのか、やっぱり実際にもうコストミニマムになってくるのから、ハイドロジンだとか EV っていうところは結構重要だってことですね。For the optimal system, an initial investment of approximately USD 126 million would be required. This investment would mainly be related to the additional solar PV, wind, and battery capacity necessary to reach a 92% share for renewables. Regarding the 100% renewable energy scenario with PV and wind, the initial capital cost almost doubled to less than 8% increase in the share of renewables. If no wind turbine capacity is added here, however, and solar PV and batteries are rely on alone. The result is the roadmap's highest initial investment at USD 266 million. This highlights the synergies available when combining wind and PV compared to investing in one single generation technology. Without the wind turbine, more battery storage capacity and solar PV are required to store sufficient solar electricity, especially during cloud days to reliably serve the load every hour of the year. When green hydrogen production is added to the power system, however, in order to reach 100% share for renewables, the flexibility provided by electrolyzers and the large-scale storage of renewable power in the forms of hydrogen aids in reducing the need for battery storage to complete the whole system. Adding this also reduces renewable curtailment, and hence the initial capital cost also decreases to use 179 million. Finally, with the deployment of EVs together with hydrogen, the initial investment required would be about USD 189 million for a significantly higher load. Essentially, this would replace the need to import petroleum products to fuel cars for decades to come. For an additional upfront investment of USD 10 million, also data on fuel imports and related costs are not available. The estimated payback period for replacing gasoline and diesel used by cars with renewable electricity used in EVs in this scenario is less than 2 years.
This roadmap has outlined several options to decarbonize the island. A key thing to note, however, is that without the appropriate policies and regulations in place, the outcome of the various scenarios analyzed in this study is unlikely to be achieved. A key recommendation for the government if it is to achieve its proposed target of the 100% share for renewables by 2050 is to accelerate deployment of solar PV and battery storage systems through a combination of Palau Public Utility Corporation (PPUC) investment and power purchase agreement (PPAs). Furthermore, the government should ensure that any identified location for solar PV and wind farms are aligned with grid development for which PPUC has a key role in planning in an organic way. Another recommendation is to identify a suitable mix of financing mechanisms for deploying the technologies identified in this roadmap. A combination of grants, soft loans, and de-risked investments by independent power producer IPPs could be considered. Being scaling up renewable energy deployment, the government should also ensure that PPUC is comfortable with planning, operating, and maintaining the various technologies, as well as with adjusting its operations to the new mix of resources. This would include taking on board important practices such as day ahead and intra-day forecasting, the design of reserve requirements, and transition towards a system where the frequency is set by grid-forming inverters rather than synchronous generators. Finally, in reaching a 100% renewable energy share at least cost, once a local green hydrogen production can be justified by a highly decarbonized power system, such as one in the optimal scenario, pilot project should be established for hydrogen speedboats, hydrogen storage, and for internal combustion generator. Recommendations you outline in this roadmap, the Republic of Palau will be on the road to achieving a fully decarbonized power system based on solar and wind power for electricity and